Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi menyadi selamat pagi menyadi selamat begulai baru kitai pagi tu. Ha. Lain amat nyawa kitai dani tumu pagi ne menyadi sigi baka iya laban aku tumu ka ngerakam ba ensera Serinau pagi tu ba tusun kelima. Nya alai terima kasih ngagai bala kita menyadi ke semampai ngagai channel ku tu munyi ku aku au. Ba pun ensera aku sigi munyi nya belama. Anang enggai ka aku ke munyi nya menyadi. Laban sigi patut aku nyebut tai munyi nya. Nya alai aku enggai enda madah dulu ba pun tu menyadi. Nyadi aku ka pulai ke menua ketegal ka pemisi sekula. Nya alai aku bisi mega ngaga dokumentari iya nya pengawa beridup ba rumah panjai endang bisi tusun iya empu. Anang enda enggau aku meda nya ila menyadi dokumentari digaga aku laban macham pengawa ba rumah panjai ka digaga aku divideo ka aku kita meda pendiau aku bejalai nginti kini naut keli kini bemalam kini belah tanah. Begiga ke utai kenang dikereja orang ba rumah panjai. Bisi nya divideo ke aku menyadi. Nya meh ka digaga aku pulai pemisi sekula tu. Nang. Ila aku meri gerah ngagai bala kita. Ambi kita meda menua aku. Nang ngena perau panjai kulu sungai kin pu macham utai kereja aku menyadi. Rindu kitai meda ila. Nya alai ba tusun kelima tu ku nyambung sera serinau tu kujung ke agi. Laban sera serinau tu Endang enda deleka ke kopi aja. Ku ka ngaga jalai cherita ensera Serinau tu endang besangkut paut enggau bala ba danji Panggau Libau. Haa nya men ensera digaga aku menyadi ke enda enda ngasa ke ati bala kita ke rindu ke bala gerup orang nyin. Huh sigi besangkut paut semua utai ke digaga aku. Haa enda menyadi sepengudah tudah Serinau. Ke datai ba langkau Jinggau enggau indai iya. Nya mah Jinggau tu tadi madah ngagai Serinau. Enggai nyadi diri menyadi kediri diri ngereja pengawa tu. Taja pan tu laki diri menyadi. Tang di indu ukai entu patut kediri neresa menua orang ngereja ke bagat tu. Pia ke tudah Jinggau madah ngagai Serinau. Nya dalam ati tudah Jinggau endang ngasaika penyinu diri empu. Kelebih agi indai Jinggau mega baka nya. Sigi amat endu. Tu bayak di betemu enggau kami duai. Kati ti munsuh, kati ti orang bukai betemu enggau sedi dendu. Nama penyadi pengidup di endu. Pia ku indai Jinggau madah ngagai Serinau. Enda berasai menyadi Serinau angkat lalu merap indai Jinggau. Laban iya ngasaika pementas dua iku manak nya. Enda ngawa endu. Nadai ngawa kami duai deka nulung di. Pia dek ku indai Jinggau. Ai mata tudah Serinau lama udah nitik udah labuh. Tang laban pengering ati pementas ati iya endang sayau ke laki diri empu iya nadai ngira utai baka nya. Endang ari pun pejalai iya iya enda peduli ke utai. Nya utai ke nyadi. Meda pengidup Serinau ke baka nya, dia tudah agi enggau lalu madah agi indai iya. Indai, kati bisi manang kitai di rumah panjai din ke ulih ngubat utai baka tu. Bisi dom, bisi manang. Tang aku enda nemu iya ulih merubat ke enda. Tang enggai meh nyadi aku madah ke manang nya dum. Nangi ga aku lagi bekeni ku nama kebuah aku tak beguna ke manang laban orang nemu di suba kumbai orang parai di suba. Ti aku madah aku ngambi manang belian ke sapa ne. Nya nya ke dikira aku. Pia deka indai Jinggau meda ga Jinggau. Amat ga ba runding Jinggau menyadi. Laban indai iya endang enda kala madah ke Jinggau tu agi idup. Dasuh orang buai nya suba kandung iya. Ti bekenya indai. Pedis amat nya enti bekenya. Sigi amat. Nyu ngambi manang deh lagi. Nyu enda nemu orang nama utai ke dipelian ke dih. Udah nya enda lama udah nya tudah Jinggau lalu mansut kediri empu ke tanjau. Pansut iya ke tanjau. Nya bejinggau lalu merati ke semua utai rampa menua nya dia. Dia iya bejaku kediri empu dalam ati. Enti amat aku tu anak orang Panggau Libau. Anak Laja enggau Lulong. Pandang kediri empu kuasa kita Panggau Libau. Laban aku enda nemu ngelama tu pengidup aku. Enti di amat apai aku Laja. Padah ke nama utai ke patut dek kereja. Taja pen diatu utai tu pansut ari mulut indai aku. Tang ukai reti aku arap ngamat ke jaku indai aku. Nya alai ti amat ji enggau tu. Ngembuan apai kena kala dipeda. Pandang ke mah. Atur mah pengidup jinggau. Ngambi ke jinggau ulih nulung orang ke merinsa baka Serinau nya. Ti aku ada segi patut ngatur pendiau Serinau. Kasih ke iya. Pia ku tudah jinggau ke bediri. Bejaku ngena ati ba ujung tanju menyadi maya nya. Kasih amat Jinggau. Baka Junau suba kena nemu diri empu anak kemping padi. Ku nya menyadi. Tang Jinggau tu lain agi pengidup Jinggau tu. Nya meh sepengudah Jinggau ke bejaku bekenya dalam ati, iya lalu nama ke diri empu ke dalam langkau. Datai delangkau din, dia iya meda indai udah beradu bekemas semua utai. Ba kini di indai. Enda aku tu ngiga pemakai kitai dum, ngiga lauk babas. Laban nya bisi endu serinau ga ditu, bisi enggau enggau di nguan langkau tu. Aku engka pulai ke rumah mega dulu lagi dum. Ka ku ngambi berau, berau ketetiga udah nadai agi mega. Pia ku indai Jinggau. Amat ga nya nya tudah Jinggau lalu meratika semua utai nya. Puu, suntuk amat duai mindai nya. Macham utai. Sigi baka nya menya menyadi pengidup mensia. Ninga indai ke bejaku munyi nya, nya Jinggau lalu madah. Au mindai ngambi utai ke patut madi baik bisi nyadi serinau nya ditu enggai nyadi ku ninggal ke iya mega ngereja semua utai. Pia deh ku jaku. Ada nyau mega mupuk indai tudah jinggau begiga ke lauk babas lalu ngambi seraya ke ngambi berau ke rumah panjai kin. Pia deh ku jerita iya. Sekumbang indai Jinggau ke udah mupuk. Semina Serinau enggau Jinggau aja ke diau delangkau. Nya alai sepengudah nya, dia da tudah Jinggau lalu madah ke Serinau, Menyadi, aku nurun enda lama menyadi ka ngiga kayu api. Laban kayu de para dia mega lalu tinggal mimin aja nya. Di ditu nyadi anang ke bukai. Anang mindah ke bukai. Pia ke tudah Jinggau. Nya meh tudah Jinggau menyadi dia dia lalu nurun mega begiga ke kayu api. Kena ka berapi nyu nadai agi depara din. Sepengudah Jinggau ke nurun, semina Serinau enggau laki Belayung aja delangkau dia. Umbah iya pengelama menyadi Jinggau ke udah mupuk ninggal kelangkau nya. Nya meh tudah Serinau. Ngasai ka bisi orang da dinga iya rejat kaki ngenyemak ke diri empu ngagai langkau nya. Nya meh orang nya dinga iya batu batuk. Nya mah tudah Serinau nyangka Jinggau udah mulai kediri empu. Nadai nya menyadi, pia ku jaku. Nadai ga orang nyaut. Nadai nya menyadi, nadai ga Jinggau nyaut. Nya lebuh udah nya menyadi daya alu pansut kediri empu tudah Serinau. Ngelawa luar langkau. Dikerebak ke pintu langkau nya tadi. Nya iya merati ke utai. Ada perati palik iya menyadi peda nadai. Orang ke dedinga iya munyi ke batuk nerakan ari tisi langkau. Oh. Ga burung tu kini pia dek ku jaku ka jelu. Nadai ga meda tubuh jinggau. Nya menda pengelama udah nya menyadi. Tudah Serinau nama ke terimpu kelangkau baru. Nya memaya nya tudah Serinau lalu mansut ke utai ba bungkan bungkus iti. Dia Serinau lalu tepeda ke tinchin ke diberi tudah Belayung lebuh iya ke nyumpit burung menaul kelia. Lebuh iya tepeda ke tinchin nya, nya tudah Serinau lalu bejaku, Nama guna tinchin tu kini? Ti tinchin tu amat segi nemu nulung. Enda patut tinchin tu enda nulung aku pejalai aku beketu. Nadai tu tak guna tinchin tu pelaba aku. Pia ke tudah Serinau. Udah nya tinchin da lalu rasuk ke iya. Ba tunjuk jari iya. Kemua ari kiba. Eh kemua ari kanan. Derasuk ke iya. Peda umbas amat mega tinchin nya menyadi. Endang ba jari manis iya. Terasuk ke tudah Serinau. Nya meh. Sepengudah tinchin nya ke terasuk ke tudah Serinau. Dia iya ngasai ke utai. Tang nyelai amat. Asai ke bepuput tudah ribut. Enda jauh ari endur nya. Nyadi ribut puput tu lalu mangka ke pun kayu enggau langkau sida jinggau nya dia ke diasai ke tudah Serinau. Enda Serinau nyadi ngena nya dibuka ai baru. Nyu nangi nyu takut iya ngena tinchin nya menyadi. Nalah tekudi ari pia ku jaku engka tinchin tu tak mali ngena ngapa. Ii enda berani tudah Serinau bukai baru tinchin nya. Betepu iya mega betaruh tanchang ke da punggung iya ba utai ke ba kain perecha nya tadi deh. Tanchang ke ba punggung menyadi tinchin nya. Nya menda lama udah nya iya ke ninga orang bunyi ke bisi rejat kaki orang mega seserap tisi langkau nya. Nama orang munyi ke bisi orang tu. Pia dek ku jaku. Deka enggau dek giga iya nadai mega. Nurun iya ke tanah amat berani amat tudah Serinau nadai mega. Iya ngasai ke tubuh diri empu nyeregu. Tang ketegal orang nya nadai dek peda. Semina munyi ninga serap orang. Nya ke nyadi. Nyunda pengelama mega udah nya. Dan ti jinggau pulai enda pulai. Dan ti jinggau pulai enda pulai. Enda nyentu nyamai ati tudah Serinau. Nyamai aku ngiga jinggau. Pia deh ku iya. Di ditu dulu ai. Aku ngiga jinggau. Enda patut enda dedinga aku lagi. Pantap jinggau ngiga kayu api. Pia deh ku tudah Serinau madah ngagai laki iya Belayung. Ni ni nemu Belayung nya kah nyadi nyaut iya menyadi. Tau baka nya aja meh nya. Nya meh sepengudah nya tudah Serinau lalu nurun ari langkau nya tadi. Ada nurun tudah Serinau ari langkau nya baru iya ngiga kini ke tunga endur tudah jinggau ke ngiga kayu api kenu ku jerita. Peda iya jinggau bekau kaki nya tadi ke atas kin ke. Ngagai munggu ke sepiak. Dedinga iya mega bisi sesemetap utai ke depantap jinggau de munggu sepiak nyin. Semudai ke niki bukit nya. Ni di Jinggau, ni di menyadi, di nya dia. Pia ku jaku iya nyu ngasai ke terimpu semak. Udah nya nyu pengelama nya baru datai. Baru meda tudah Jinggau dia. Nah nama di kitu deh menyadi. Sapa nyaga laki di dilangkau laki di dilangkau din. Pia ke tudah Jinggau madah ke iya. Eh aku enda nyamai asai menyadi dilangkau din tadi nya aku ke madah ke di. Nangi ke orang ke bisi ngelila ngkila kitai ba langkau din. Nyu nyeregu bulu aku enda nyamai amat ati. Nya aku ngiga di. Iti di enda nyamai anang medi ba kenya ninggal ke laki di Delangkau din. Ku segi temu pulai lagi. Pia ku jaku tudah Jinggau madah agi Serinau. Ndai mupuk dulu di Kelangkau kin nadai orang meda laki di Belayong din. Pia ku jaku nya pedai Serinau lembau amat menyadi. Laban dalam ati Serinau irau. Iya nangi. Nya alai leka kitai tudah Serinau ke ngelawa tudah Jinggau kia ke menyadi. Utai ke seserap ba langkau tisi langkau sida Jinggau nya beketu cherita menyadi. Lebuh da tudah Serinau ke nurun tangga mupuk ke atas kin ngelawa serarai punjung bukit ke ngelawa tinting sepiak endu tudah Jinggau ke ngiga kayu api. Nya alai dipeda, orang tubuh dua iku mansang ngagai langkau nya, kenu ku jerita. Enda ditemu mua, enda ditemu gamal. Nya madah niki da orang ngagai langkau nya tadi, kena temu nya. Datai di tengah langkau, nya meh orang nya begiga ke utai begiga keresa ba langkau nya. Nya kenu ku jerita, orang ke datai ba langkau nya tadi tepeda ke tudah belayung ke gali melintang ba tengah-tengah langkau nya ku jerita. Tan enda mukai-mukai, orang ke ba tengah langkau nya tadi Ke datai dia, ada lalu mumpung pala belayung. Peda lalu meketik pala belayung menyadi. Ha? Kena pumpung orang nya tadi. Nya meh orang nya ngaga kayau anak. Enda nemu belayung nya ke agi idup tauka sakit. Nya alai. Parai Sulai metudah Belayong. Ninggal ke tudah Serinau kediri iri. Kenu ko jako ulih idup nitih ke pesan dalam mimpi. Lapa me Serinau enda ngena tinchin burung lang, burung menaul nya. Ti enda ulih Belayong nya idup. Laban tinchin burung menaul nya ulih ngelindung tubuh seduai iya pengidup seduai iya. Tang diatu Belayong udah putus pala ketegal kayau anak kia. Endang udah agih mega Serinau enda dikayau orang. Laban ketegal Serinau ke baru udah masuk ke tinchin burung menaul, enda dipeda orang nya mupuk niki ke serarai ke atas kin. Ha. Nya ke nyadi menyadi ba genteran sera Serinau. Nya alai mupuk mega orang nya naban kepala tudah Belayung. Enda temu kini penunga. Nya alai nyu ngenang kitai pendiau Serinau ke ngelawa Jinggau ke atas kin. Nya alai semulai seduai ke ngambi kayu api ba jalai. Nya meh tudah Serinau madah agai Jinggau. Enda entu nyamai ku tadi wai, asai ke bisi orang lila orang mata ke bala enggau. Nya alai ku berumban madah ke di. Pia ku tudah Serinau dalam pejalai itu ai nyebut nya ngagai tudah Jinggau. Au enda ngawa menyadi. Aku pulai mega enggau di pulai. Enggai nyadi enda pulai di ngasai ke utai baka nya enda nyamai baka nya. Pia ke tudah Jinggau. Nya alai pemulai seduai menyadi ngelawa langkau sida Jinggau ke baruh nadai entu utai ke mayuh macham mega nya pia. Tang asai ke diri empu ke pulai endang tang ngambi kayu api mega seduai iya. Nya alai sepengudah nya lebuh seduai ke datai de tengah laman langkau Tudah Jinggau lalu ngeringkatka kayu api iya ba tengah laman iya kira ke jembi dulu ngambika betul-betul man rangkai udah ngemati ke diri empu kayu nya kenu ku jerita. Nya alai tudah Serinau iya lalu bebasu ke tubuh diri empu laban ke bisi mega ngemai kayu ke menua meniga repik ke ari atas nyin nulung tudah Jinggau. Udah nya iya lalu masu tubuh diri empu ke pendai. Sepengudah nya tadi iya lalu niki kelangkau. Lebuh dia niki kelangkau menyadi iya meda terichir darah. Ari pala tangga, ari kaki tangga nya dipeda iya darah bisi neritik-neritik. Dah enda nyamai ati tudah Serinau. Nya meh Serinau enda kempang niki tangga nya tadi iya lalu madah ngagai Jinggau. Menyadi, nyelai amat utai tu menyadi. Pia ku tudah Serinau nentu nyamai ati. Peda deh utai tu menyadi kitu dulu. Nya tudah Jinggau ke benung ngeringkat ke kayu nya tadi menyadi iya lalu mansang ngagai kaki tangga. Nya bejinggau lalu tepeda ka. Apo menyadi darah tu menyadi. Kada enda bisi orang niki kelangkau. Peda belayung, peda belayung. Pia ku jaku nya ambih penemu seduai iya duai lalu belanda niki kelangkau. Ada tiki seduai kelangkau kenu jerita. Nya metudah Serinau. Nyu asai kekal luput. Laban iya meda tubuh laki diri empu. Semina bungkan aja ke tinggal pala nadai. Nyaba meh tudah Serinau menyadi chukup tekenyit berati ke utai ke bekenya. Nya meh meda ke bekenya nyu abis iya ke jaku nyu nadai daya tudah Serinau. Iya berati ke utai ke nyadi ba sentang laki iya belayung. Nya baru. Tudah Jinggau lalu murus belakang tudah Serinau. Iya sinu amat kasih amat berati ke utai ke nya ke nyadi. Nya alai serebana tudah Serinau lalu pansut ari mulut iya. Sangka aku amat meda ulih idup wai. Bula meh utai ke dalam mimpi aku. Madah ke dih ulih idup ti aku tegiga ke sepengat ti. Tu diatu dih udah parai udah mati ninggal ke aku. Nadai tuju meh pejalai aku ngema di ka ngiga semengat di. Tu baka diatu dih udah ninggal ke aku belama-lama iya dalam pengidup. Nadai masai aku pejalai aku. Nadai guna aku diatu ngiga semengat di. Nah nadai guna aku ngiga semengat di agi. Mupuk medi wai. Nadai daya nadai chara aku agi. Laban tubuh ti udah nadai agi. Semengat ti mega udah nadai agi dalam pengidup ba mensia ke diatu. Nya alai sabak tudah Serinau. Udah nya tudah Jinggau chukup sinu amat iya lalu mansut kediri empu ngagai tanju. Meda Serinau ke bekenya. Nya Jinggau lalu nyeru. Sekumbang ke ba tanju nya dia iya enda puas ati. Ada nyeru tudah Jinggau bejaku munyi tu ba ujung tanju. Apai aku Laja enggau indai aku Lulong di menua Panggau Libau. Datai seduai apai, datai seduai indai. Bisi penusah aku diatu ti seduai sigi amat apai enggau indai aku. Tu maya seduai deh ngayan kediri empu. Laban aku endang sigi beguna ke seduai diatu. Enda patut dibula apai, enda patut dibula indai. Ti jinggau tu segi anak seduai. Datai diatu kitu. Nurun nulung aku. Pia ke tudah jinggau. Nya meh kenu ku jerita menyadi. Enda bangat lama tudah jinggau ke bejaku munyi nya. Nya meh resepi sudai seduai ada beguyat langkau nya dia, kenu ku jerita menyadi. Nya meh ribut lalu muput ke diasai ke seduai iya. Tudah Serinau dalam langkau nya semina ulih ninga aja menyadi aji enggau ke bejaku munyi nya ngangau ke apai enggau indai ari Panggau Libau. Nadai ji Serinau nya nemu nya ke anak orang Panggau. Pia ku jaku. Nya meh kenu ku jerita semudah ji enggau ke nyeru munyi nya. Nya meda lama udah nya depeda ari punjung bukit atas nyin. Orang tubuh tiga. Kenu ku jerita ada belanda. Ga tubuh besai tinggi amat. Tubuh tiga iku mansang ngagai langkau tudah Jinggau. Nyadi Jinggau nadai meda laban iya udah malik ke belakang. Enda berati ku utai nya. Lalu maya nya mega ujan nyala bekesepur labuh ninggang atap ba emperan deh menua sida Jinggau nya dia. Nya utai ke nyelai. Nya alai tudah Jinggau nadai ngasai ke nama-nama semina ribut ujan nyala nya iya lalu nama ke terimpu kelangkau. Menyadi enti sigi amat bisi Petara nulung kitai anang irau menyadi. Pia ke tudah Jinggau madah ngagai Serinau ke benung merap bungkan tubuh laki iya. Nya alai sepengudah sepengudah tudah Jinggau ke munyi nya, nya meh Jinggau ngasai ke berenyang tanah sida nya dia ba tisi langkau. Ada didinga lalu ngangau orang ari baruh. Wat Jinggau. Oh wat. Baru datai ku wat. Pia dek orang bejaku ngangau ari baruh rumah. Nya meh tudah Jinggau lalu nyenguk ninga orang ke nyebut baru datai. Lebuh tudah Jinggau ke merati ke orang ke ba kaki tangga tubuh tiga iku. Dia Jinggau tepeda ke orang menyadi enda ngelala. Ga besai ga kering peda iya tubuh tiga nya. Oh Wat Jinggau. Tu kami tiga udah datai. Pia da ku jaku. Aaa. Niki aya niki niki. Peda iya tubuh tiga iku nya chukup mesai menyadi. Tanaka iya mesai ga kering daripada iya. Oh. Nama orang tu ngelala pia ku jaku niki niki aya niki niki. Udah nya niki tubuh tiga nya tadi lalu nama ke terimpu kelangkau. Nya alai tama meh seduai kelangkau sida tiga nya tadi lalu ngenatai ke terimpu nuduk ke terimpu. Ba tudah Jinggau nya dia. Sa sapa kita tiga? Sapa kita tiga aya? Temu tang ngelala aku, aku enda kala meda kita tiga. Pia ku tudah Jinggau bejaku nanya tubuh tiga nya. Tudah Serinau mega tekenyit meda tubuh tiga iku nya ke chukup amat besai ga kering daripada kering ari Jinggau. Taja Jinggau nya besai tubuh, besai ari baka mensia ke ngelama ari bala mensia ba dunya tang tiga iku tu endang kering amat. Depeda. Eh anang mayuh jaku ji enggau. Kami tiga ke datai tu dasuh aya, dasuh apai di datai. Taja kami tiga tu mayuh pengawa ke ka diatur, ke ka diibun, ka dikereja. Tang kami tiga tu dasuh re datai kitu ka. Nyaup di meda di ngangau. Meda di nyu. Enggai enda kenda ka. Enda lah dikenda ke datai nyeru ngangau kami menua. Nya alai dasuh aya kitu kami duai. Aya enda ulih kitu kah? Enda ulih ari kitu ku sengapa. Bisi maya bisi timpuh baru aya ulih betemu ku dei. Nya alai Jinggau anang irau. Kami tiga udah datai. Eh nama penusah Jinggau? Pia ku sida tiga nya. Eh nya penusah, nya penusah aya, nya penusah. Nya lalu malik sida tiga nya tadi ngagai Serinau. Ke benung mangku bungkan tubuh siti ke nadai pala. Nya didinga siku bejaku, Apu aka, patut jinggau tu begetu. Apu udu amat utai tu. Nya madi. Nya alai jinggau tu bejaku munyi tu. Kasih amat utai tu. Baka ni penemu seduai? Enda baka ni kudi dau ngah adi. Baka ni ku tu junau. Bai tu. Nya meh tudah ke disebut ke nama junau nya tadi malik ngagai dua iku nya. Apu. Enggai nyadi enda debai tu. Kala tu agi angat pala tubuh bungkan tubuh tu. Enggai nyadi enda debai tu aka. Uhh nyadi seduai di Jinggau, Serinau duai di Langkau ditu. Anang mindah seduai. Nyadi bungkan tubuh tu deka debai aku. Aku ulih ngemai tubuh tu. Denya ke bukai nya nganti penatai kami tiga baru ngagai langkau kitu ka. Anang irau ke semua utai tu. Nyadi di endu anang irau ati endu. Aku meh junau semalau lemai endang anak kemping padi keling di sembayan. Nya alai bungkan tubuh tu endu deka debai aku mupuk ngagai menua ke patut endur aku nganjung iya. Kala tu agi amat. Nya alai anang irau ke tunu. Lalu kedua iku tu aka aku Uncha enggau Unching datai ngesah Jinggau ke ditu. Nya alai anti penatai kami tiga baru. Sepengudah jaku tudah orang ke madah kediri empu Junau semalau lemai lalu madah kediri empu Uncha enggau Unching. Nya meh orang tubuh tiga nya tadi menyadi telalu nerebai kediri empu baru. Ninggal kelangkau tudah Jinggau. Jinggau nadai memunyi agi, Serinau mega bekenya rangap rangap-rangap meda utai ke nyelai nyadi. Nya alai ngarap kitai ulih betemu baru. Ba tusun ke bukai. Ensera Serinau tu kujung ke agi. Munyi ke aku menyadi. Nya alai anang anang ninggal ke tiap-tiap ensera ke ditusi aku. Segi nya kebuah iya alai Serinau tu ditusi aku. Endang beseninjik enggau danji Panggau Libau. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.